Rosario vibra en la emoción del homenaje. Se inaugura junto al Paraná, en las mismas barrancas predestinadas donde se alzaron para la gloria las baterías de Belgrano, el monumento, el templo de la bandera. Aquí, donde nació a la eternidad el pabellón sin mancha, se reúne el pueblo. Una vibración rumorosa, voz multitudinaria de la ciudadanía, dice que aquí están los argentinos para rendir homenaje a Belgrano en su más excelsa creación. Un friso de granaderos evoca la epopeya. Llega el primer magistrado, general Aramburu. La aclamación sacude la muchedumbre y la oleada del entusiasmo pone a prueba los cordones que la contienen. El obispo de Rosario, cardenal Cayano, bendice la enseña que habrá de ondear en lo alto. Vibra el clarín, solemne y sencilla, augusta y luminosa. La bandera cumple su vuelo augural hacia el tope del mástil, hacia el cielo de donde la arrebatara un instante de inspiración sobrehumana. La estampa evocativa de un patricio subraya el reencuentro del pasado con el presente. Palomas blancas, a las que un trazo azul transforma en banderas vivas, cubre el horizonte en cálida armonía de firmamento y sol. Acalla el rumor de la muchedumbre. La cruz del Redentor y la insignia inmaculada de Belgrano. El lábaro sagrado del poeta, que jamás tremoló sobre el dolor de los vencidos, sin recoger al mismo tiempo la bendición de los libertados. Bandera de hombres libres, que solo se inclina reverente ante el altar de Dios. Acompañado por el vicepresidente, rodeado por sus ministros y por los representantes de América toda, el primer magistrado habla al pueblo de la patria y a los pueblos hermanos del continente. Su mensaje reafirma una vocación de libertad nacida con el país mismo. Ante el severo basamento de líneas clásicas, los diplomáticos americanos rinden homenaje al pabellón de Belgrano, a la bandera que San Martín eternizó en la gloria sin parangón de su epopeya, al blasón generoso de una progenie que valora su grandeza por la honra y jamás puso los ojos en la heredad ajena. Va a comenzar el desfile. El sol, que no quiso faltar al instante solemne de levantar el pabellón, se vela en el cielo para brillar en charreteras y entorchados y destellar en el esplendor de las banderas. Abren la marcha los cadetes del Perú, cordial embajada con que el pueblo hermano adhiere a la celebración. Avanza gallarda la juventud peruana, rindiendo su homenaje al blasón fraterno. La Escuela Militar de Aviación encabeza los efectivos de nuestras Fuerzas Armadas. Arma nueva en la realidad de su existencia, es añosa en cambio por el indestructible entronque de sus espíritus con nuestras mejores tradiciones militares. La Escuela Naval marcha al frente de la agrupación de Marina. La gloria de Brown y sus consignas de valor, de patria y libertad tienen plena vigencia en el espíritu de los soldados del mar. El Colegio Militar de la Nación, pasado y presente, el Ejército Criollo de la Independencia, el bravío Escuadrón de la Montonera y la moderna disciplina castrense se aunan en estos dignos representantes del ejército de hoy. Tras ellos, la infantería. La reina de las batallas luce sus cuadros perfectos sobre los que desborda el profundo afecto del pueblo. Un retumbar de escuadrones anuncia el paso de los granaderos de San Martín. El trueno tiene resonancias de historia. Jinetes de asombro, sus mayores arrasaron la opresión como tromba incontenible de centauros y de corvos. Su paso ante la bandera, que tiende al cielo la gloria de sus paralelas azules y blancas, reclama el poeta para el canto épico. Finaliza la jornada en la que el pueblo ha vibrado en el reencuentro con las esencias más puras de la nacionalidad.
En la noche, la llama votiva que arde por el soldado argentino muerto por la libertad es un faro inextinguible. Es la luminaria de nuestra verdad, señalando la ruta de nuestro destino. Hemos honrado todos el lábaro sagrado, izado por Dios desde el comienzo de los tiempos en el asta gigante de los Andes, hecho paño de gloria por Belgrano. Hemos evocado, hermanados en liturgia de amor, la hora luminosa en que, flameando al tope de un mástil, la bandera nos dijo que había nacido, joven y eterna, generosa y fuerte, libre y altiva, la patria bendita de los argentinos.